head keskkonnahariduse omandamist! Nii, tere päevast! Suur tänu Erik Puurale, kes tegelikult rääkis küll sisse, aga ta rääkis palju juba minu ettekandest ära. Sest et energiaga me oleme kõik seotud ja kui nüüd vaadata, siis täna ilmselt me oleme juba oma 2800 kilokalorist, mis on vaja ära kasutada päeva jooksul. 1000 ära kasutatud ja kõht hakkab varsti küsima, et ega kõrjask on läbi lõigatud. Et seetõttu siis peame, püüan veidikese lühemalt hakkama saada. Nii. Täna tegelikult pidisin olema KIK-i juhatuse liige kui Lauri Tammiste, kuid kahjuks ta on arengukonverentsil ja kasutan tema slaide ja olen tema loenguga ühe korra ära kuulanud. Ja siis püüan nüüd olla tema maapealne esindaja siin. Kuidas jõuda KIK-i toetuse abil säästva ja keskkonnasõbraliku energiamajanduseni? Ega meil ei ole tegelikult sellist head vastust olemas, sest et ilmselt selleks ühest KIK-ist ei piisaks, peaks olema neid ilmselt siin 10 või 100 KIK-i. Aga samas energiatarbimist siiski reguleerib lõpuks lisaks KIK-ile ka riiklikud seadused, kas või erinevad maksud, ressursimaksud, keskkonnatasud, kas või aktsiisid, kütuseaktsiis, mida me kogu aeg tasume. KIK on välja töötanud oma eesmärgid ja visioon seisneb, et vähendada ökoloogilist jalajälge ja seda eelkõige tänu oma partnerite tõhusele koostööle ja missiooniks on suunata iga euro maksimaalselt efektiivselt Eesti inimese, terve elukeskkonna ja riigi ressursi arengu heaks. Eesmärk ei ole seda raha, mis meil on, lihtsalt laiali jagada, vaid et ta tooks kõige suurema kasu ja seetõttu siis KIK rahastaki tegelikult ikkagi alati kõige paremaid projekte ja paremaid just selles mõttes, mis on sisult kõige paremad, mis annavad parema tulemuse. No Erik rääkis, jah, nagu ma ütlesin, pikalt sellest energiast ja ilmselt olete ka kõrvalt kokku puutunud selle 2000 watti ühiskonnaga. See on eesmärk, kuhu me peaksime püüdlema. Eesti on kusagil siin 6000 watti ühiskonna piiri peal. See on just see sama, mis ta lampide näitel tõi. Ja siia tahaks võibolla lisada selle, et eks me peame kogu aeg tegelikult hakkama mõtlema ja mõtlema kas nüüd rahas või energias. See on see valikute küsimus. Kui mõelda rahas, siis tihti lugu, noh, minusugused paraku kui hakkavad kusagil kokkuhoiuga tegelema, siis pannes kõik need valemid kokku, selgub, et üks parameeter on seal vale, mis ei sobi, see on sünni aasta. Ehk tasuvus ei tasu enam ära. Aga samas teie kasvandikud ja ka minu lapsed ilmselt nendel juba tasub tõesti investeerida sellesse, et rajada energiasäästlikud kodud, kasutada energiasäästlikke tehnoloogiasid. Aga kõik see ongi ikkagi mõttemaailmas kinni. Me võime ju tahta endale teha väga ökonoomse maja, mis on madala energiatarbimisega ja mis loomulikult siis ka peab olema kusagil kaunis kohas metsääres, kuhu viib tee üle endise viljaka põllu
ja et sealt ära käi välja sõita, siis peab olema meil mitu suurt masinat ikka enamusele pereliikmetele, kes siis käivad mitmekümne kilomeetri kaugusel autoga tööl, et siis tekib küll küsimus, et mis asi see nüüd siis nagu mis siin siis nagu mahedat ja ökonoomset on. Et seetõttu, kui me siin need arvutusi teeme, siis alati jah, tuleb kaalutleda, et ei ole ju ainult nendes valemites üks näitaja, vaid neid näitajaid on palju, millega peaksime arvestama. Kas tohib eksitada, et see 6000 vatti, 2000 vatti ülemineku eesmärk, kas see tähendab ainult energiatõhusust või ka teatud järeleandmist elukvaliteedis? No, eks elukvaliteedis võib-olla tõesti, et me ei peaks siis sõitma autoga kooli juurde, vaid et kui me teeme ka energiasäästliku koolimaja väga kaunisse kohta, aga kui sinna unustame teha jalgratta teed ja buss ka ligi ei pääse, vaid peab vedama lapsi sinna autoga, siis tekib küsimus, et mis see on, kas see on elukvaliteedi järgi andmine või mitte. Mina käisin 3 kilomeetrit kooli jala, nüüd seda maad sõidetakse autoga. Noh, jah, elukvaliteet mingil määral on parem, aga ma päris ei ole ka kindel selles, eks ole. Et see on tõesti see otsustuste küsimus, mida me teeme ja igapäevaselt ükskõik, kas oma koolis, kohalikus omavalitsuses või riigi tasandil. Et need mõtte maailma muuta, jah, et kuhu me tahaksime jõuda, et 2000 watt ühiskond Pirmas kusagil tarbitakse vist, jah, saadakse 200 wattiga inimese kohta hakkama. Seda on natukese vähe kindlasti. Sveits vist oli, kas oli 6 või 10 000 watti. Ka nemad peavad langema, Eesti on siis 6000 peal. Et siin nagu selles mõttes mõtlemisainet on kogu ühiskonnale, aga ka meile ise endile oma kodude ja oma tegevuse osas. No, siin ongi mõned slaidid veel kord nendest toiduainete ja energiatarbimistest. Ja muutusteks on vaja teadmisi, oskusi, hoiakuid, soosivaid tingimusi, ressursse. Et me oleme siin täna päris palju nüüd jahunud tarka juttu, aga küsime siis nüüd nii, küsiks teilt korra, et tõstame käed, et noh, kõigil hõõglambid on kindlasti kodus. Kellel on säästupirnid kasutusele võetud? No, väga tubli. Kellel on kasutusel LED-pirnid? No, tubli pool. Et no, ega nende LED-pirnidega on ka selline, et ma olen praktiseerinud seda, et noh, prooviks osta iga kuu ühe. Ei pea ju seda investeeringut tegema kindlasti. Kõigepealt vaatad, et kuidas see üks seal mängib ja töötab, eks ole, hakkab meeldima, siis vaatad järgmise kohta, valid järgmise ja ka sammult saab minna. Ja seda me peaksime õpetama ka oma lastele. Ja muide LED-pirnidel on veel üks hea omadus, neid vist nupumehed saavad isegi ära remontida, kui seal mõned dioodid üles ütlevad. Aga see on juba selline näputöö, mida eestlased on harjunud tegema. Aga KIK-is siis, seni tehtud. KIK-il täitub, KIK on 14-aastane. Tegelikult ajalugu on veidikese pikem, enne seda oli keskkonnafond ja raha hakati sinna koguma juba nõukogude ajal oli Eestis süsteem, kus trahvide raha korjati eraldi fondi, mida siis sai kasutada looduskaitse projektid ellu viimiseks. Kui Eesti Vabariik taastus, siis seda teemat laiendati ja esialgu läbi keskkonnafondi ja nüüd siis 14 aastat läbi keskkonnainvesteeringute keskuse on panustatud Eesti keskkonna parandamisse. Raha tuleb
maksudest ja need maksud tegelikult laekuvad ressursside ja põhiliselt siiski energiaressursside kasutamise eest. Need, kui noh, me praegu just kuuleme suuri vaidlusi siin põlevkivi ressursitasude tõstmise teemadel, aga ka kui lastakse katlama ja korstnast suitsu taevasse, ka selle eest tuleb maksta. See on keeruline süsteem, aga jämedalt öeldes pool sellest rahast tuleb tagasi siis selleks, et taas kasutada keskkonna parandamiseks. 14 aastaga on ellu viidud enam kui 17 000 projekti ja enam kui 1,1 miljardit eurot on Eesti keskkonna parandamiseks kasutatud. Plus siis ka Euroopa rahad, CO2 kvoodi müügist saadud rahad ja ka laenuressurssi. No põhiliselt on raha läinud vee majandusse. Kui nüüd ka natukese laiemalt mõelda, siis jah, vee majandusse eelkõige muidugi sellepärast, et inimestel oleks puhas joogivesi ja et heitvesi, mis läheb lõpuks merre, vastaks nõuetele, mida me praegu suudame taluda, siis ei saa siin ka kõrvale jätta energiaressurssi, energia poolt, sellepärast, et kindlasti on uued lahendused, on nad siis vee puhastusel või vee pumpamisel, on ka energiasäästlikumad kui need vanad, mis olid rajatud 20 ja rohkem aastat tagasi. Aga näeme, et viimasel ajal tublisti suurenenud keskkonnateadlikkusele mineva raha hulk. Ja keskkonnateadlikkuseni ma jõuangi, sest ilmselt, aga siit veel mõned slaidid, mis siin on iseloomustavad sellist üldist suure raha kasutamist. Noh, kui nüüd veel veele kõrvale tuua siin mõningaid projekte, siis ka siin samas Jõhvis hakatakse ellu viima tänavalgustuse projekti, kus vanad valgustid vahendatakse välja LED-pirnide vastu. Aga samuti on panustatud soojatrasside rekonstrueerimisse. Samuti on panustatud katlamajade rekonstrueerimisse. Katlamajade puhul eelkõige see tähendab seda, et viiakse fossiilsetelt kütustelt üle taastuvenergiale, ehk lihtsamalt öeldes põlevkiviõli olevad katlad viiakse üle puiduhakkele. Noh, eesmärk ei ole paraku küll otseselt see, et vähendada soojusenergia maksumust, ega ta kipub samaks jääma või kallimaks isegi muutuma, sest et investeeringud on suured sinna, aga eesmärk on selles, et see põlevkivi või õli, mida me seal kasutame, kasutada otstarbekamalt, sest puit siiski kasvab uuesti meie metsades ja saab kasutada just seda väheväärtuslikumat puitu. Jah, mõned näited, et paraku KIK on kaas aidanud sellele, et me kaevame. Jõhvi, Kohtla-Järve, Narva olid siin aastaid päris kõvasti üles kaevatud. Ja siin on küll näide Jürist, aga see on kõik selle nimel, et elu meil muutuks energiasäästlikumaks. No siin on biomassil töötav katlama ja kolgas. Tagapool on siis kattel, kuhu transportööriga tuuakse puiduhakke sisse. Ida-Virumaal saab kolm näidet tuua siin väiksematest, mida saab nii-öelda käega katsuda. Tudulinna oli esimene ja sellel suvel valmis, või tähendab suve hakkul, läks käima Iisaku puiduhakkel katlamaja ja esimesi vatte annab välja ka Mäetaguse katlamaja, mis on puiduhakkel ja KIK-i poolt finanseeritud. No, tuulepargid ja sellised asjad, aga tulevik. Järgmisel struktuurivahendite perioodil on kavas panna Eesti keskkonda 620 miljonit eurot
ja nüüd juba siis teil on täpsem jaotus, kuhu ja kuidas. Aga võib-olla läheme veidikese kiiremini edasi. Otsesemalt selline suurem kikki saavutus, kui ta nüüd see projekt realiseerub, on biometaani pilootprojekt, kus siis ligi 3 miljoni euroga rajatakse Kõo Agro biometaani tootmiskompleks Viljandi maale Siimani farmi ja eesmärgiks oleks siis toota biogaasi, millega saaks panna käima 25 Tartu linnaliini bussi. Tähendab, kui me muudes valdkondades oleme taastuvenergia kasutamisel vist juba Euroopa poolt pandud normid ületanud isegi, siis transportis on paraku suur puudujääk ja selle nimel siis tulebki nüüd tööd teha. Kuidas see projekt õnnestub? Noh, pilootprojektidega on alati keerulisem. Nagu ma alguses ütlesin, kõik eesmärk on muuta hoiakuid ja kõige parem ongi siis teha seda läbi keskkonnateadlikkuse. KIK on alustanud oma programmide analüüsi ja ka keskkonnateadlikkuse programm läbis põhjalik analüüsi. Kaasati Tartu Ülikooli ajakirjandusteaduskond, ta on nüüd täpsemalt vist sotsiaalteaduste teaduskonna all ja seetõttu ta kaasati sinna. Analüüsiti läbi 300 projekti, mis on viimastel aastatel ellu viidud ja vaadati, et mis on siis nagu need tulemused. Pooled projektidest olid seotud koolidega, veerand läks tavaini elanikkonnale ja ülejäänud olid siis sellised pudid-padid, voldikud, MTÜ-d, et niimoodi see laiali jaotus. Ja noh, tegevuste kaupa siis olid välja sõidud koolitused, laagrid, mängud, näitused, mille kohta siis analüüsi tulemusel püüti väljendada niimoodi, et kogu selle asjanduse kasutegur kippus jääma sinna vana põlevkivi elektrijaama kasuteguri tasemele. Ehk nagu alguses juba mainitud, et iga euro peaks minema paremini asja ette. Et sellised ühekordsed projektid analüüsigruppi hinnangul ei anna tulemusi ja tuleks rohkem koonduda sihtgruppide teavitusele ja luua tingimusi, mis aitaks sihtgruppil paremini neid ressursse kasutada. Ja no leiti, et kuidas toimub siis indiviidi käitumises muutused, et eelkõige läbi sotsialiseerumise, kus on et oleks tegemist järjepideva tegevusega, et inimesed paneks käed külge, et oleks tegemist komplekslahendusega, mitte sellise ühekordse aktsiooniga. Peaksid olema ka abivahendid ja materjalid ja ruumid selle jaoks ja leida ka need kohad, kus on vastuvõtlikus kõige suurem. Ja loomulikult, nagu pedagoogite teate, kordamine on tarkus ema. Ja sellest tulenevalt siis keskkonnateadlikkuse programmi osas tehtigi selle aasta augustis, kui muudeti keskkonnaministri määrust, rõhuasetustes muudatused, et hakata rohkem suunama Eesti elanike keskkonnasäästlike tarbimisharjumuste kujundamisele ja ökoloogilise tasakaalu tundma õppimisele. Ehk kui nüüd praktikuna selles mõttes, et igapäevaselt teen ma tööd KIK-is projekti spetsialistina, ehk analüüsides neid projekte, mis siis tavaliselt olid, kippusid nad olema sellised tihti lugu koolide kevadekskursioonid kusagil Eesti kenasse paika, kus siis jõudumööda tehti ka midagi keskkonna teadlikkusega seonduvat.
Jah, põhiraamides jäid need toetuse meetmed siiski samadeks. On teavituskampaaniad, messid, festivalid, filmiõhtud, teabekandjate, meediatoodete loomine. Noh, need on sellised suuremad telesaated, mida me näeme. Aga lisati ka uus. See on, jah, nüüd sõnasõnalt organisatsioonis, seal hulgas siis haridusasutuses, mitte formaalse keskkonnajuhtimissüsteemi ehk rohelise kontori põhimõtete rakendamine. Haridusasutuses ühe veerandi vältava keskkonnaministeeriumi veebilehel prioriteetsena nimetatud loodus- või keskkonnateemat käsitleva projekti elluviimine. Kuni 3 õppepäeva kestva laagri korraldamine gümnaasiumi loodusvaldkonna õppesuuna ning looduse valdkonna huvide välipraktikumides ja laagrites. No, gümnaasiumidega vist on natuks halvasti. Neid vist hakkab vähemaks jääma. Aga üldharidussüsteemi õpilastele õppeprogrammi elluviimine loodus- või keskkonnahariduskeskuses, keskkonnakaitse ja kasutusega seotud ettevõttes või mittetulundusühingus. Kas ma võiksin niimoodi aru saada, et kui korraldada põhisekskursioon, ütleme, kooliõpilastele, siis te enam nii palju ei toeta ekskursiooni looduskaunisse kohta, vaid pigem mingisse probleemsesse kohta, ütleme, kaevandusse või tehasesse? No, ma ütlen, see programm ja see uus meede on nüüd päris noor. Ja esimene kord võeti vastu taotlusi siin augustikuus. Ja tulevikus hakatakse võtma neid taotluse vastu üks kord aastas ja aasta alguses. Selle kohta nüüd ma siin jagasin teile sellist taskuteadmike, kes on saanud, kes ei ole veel saanud. Ees laua peal on nad saadaval, kus on need täpsemalt need tingimused ja asjad kirjas. Aga eelkõige on selle programmi muutuse aluseks ja põhjuseks olnud see, kui ma siin alguses tõin välja, et peavad olema ka kohad, kus koolitus saada, siis Eesti riik on panustanud ka keskkonnahariduskeskuste rajamisse viimasel struktuurivahendite perioodil. Ja Ida-Virus on neid praegu nüüd, need, mis on nagu riiklikult välja ehitatud, on Iisakus ja Kauksis. Aga siin läheduses on veel Sagadi, ja aga natuke see on vist veel asi selles mõttes toores, et siin oli ka viidatud MTÜ-dele ja probleemsetele asutustele, kes selliste valdkondadega tegelevad, et see nimekiri ilmselt vajab läbi töötamist, et keda siis lugeda selliseks keskkonnaharidust andvaks asutuseks. Kas mõni talu võib selleks olla või millal võib olla näiteks jäätmekäitluskeskus, meil kõige lähem siin Uikala Prügila, võiks olla selleks organisatsiooniks, kes sellise temaatikaga saaks tegelda ilma, et oleks küsimus, et kas ei teki seal lihtsalt raha raiskamist. No, minu kogemus on näinud, et ma olen USA-s õpetaja olnud, et väga hea mõte on just nimelt teha ekskursioone ettevõtetesse, kas või taludesse, ja üks põhjus on see, et kui näiteks selles kaevandusmuuseumis sa pead piletid ostma, aga elavad on väga väikesed, tegelikult peaks olematud, siis need ettevõtted näitavad tegelikku elu ja tasuta. No jah, see on tõesti valikute küsimus, kes kuidas ja kui ettevõtted on nõus tasuta tegema, see on väga positiivne muidugi. Aga samas on ka keskkonnahariduskeskustes paljud programmid tasuta, nad on ütleme siis niimoodi mujalt finansieeritud, et on koolidele tasuta. Aga kui nüüd täpsemalt sellest programmist, siis jah, see lihtsustatud vorm on eelkõige mõeldud siis haridusasutustele, milleks on siis lasteaiad ja koolid, tähendab üldhariduskoolid, kus siis pakutakse võimalust 2 korda aastas, see on nüüd küsimus, et kui antakse raha veebruariku taotlusvooruga, otsus tuleb võib-olla aprillis, et mis see on siis aasta, eks ole, kas kalendriaasta või tuleb õppeaasta pooleks jagada. Tähendab, üks aasta käib 4. klassis ja ühe korra ja siis järgmine on 5. klassis.
mis ei ole muidugi võimatu, sest et ka see poiss läheb samas koolis ikkagi, kui tüdruk läheb, õpib edasi. Finansieeritakse siis kahte õppesõitu iga klassi kohta või lasteaia rühma kohta aastas summas 300 eurot. Plus siis veel, kui on tasulised koolitused, siis võib ka selle jaoks küsida. Peab olema vastuvõtva asutuse kinnitus, et ta on nõus vastu võtma, sest päris ausalt öeldes siis osa keskkonnahariduskeskusi on juba üle koormatud, nad ei jõuagi enam sellel aastal kõiki gruppe vastu võtta. Ja pluss siis muidugi hinna pakkumine, et kui palju see asi võib maksma minna ja kas ollaks jah, bussifirmalt just hinna pakkumine. See, aga ma usun, et me tuleme selle teema juurde ühel või teisel moel tagasi järgmise aasta algul, sest et nagu ma ütlesin, määrus on noor ja seda võibolla veidikese lihvitakse ja täpsustatakse, et kuidas paremini koolid ja lasteaiad saaks seda taotlust esitada. Siin on variant ka selles, et ka juba praegu küll lubatud, et võib esitada ka koolipidaja, ehk kohalik omavalitsus võib siis esitada näiteks kõigi oma kooli ja lasteaedade kohta korraga. Noh, näiteks Sillamäe, väga kompaktne linn, ilmselt käib sellest asjast täiesti üle, et oma kõigile koolidele ja lasteaedadele selline projekt kirjutada. Kas suudate finansseerida kõiki nõuete kaasa provisele taotlusi või olete sunnitud pooled läbi kukutama selle pärast, et raha on ikkagi vähem? Jään vastuse võlgu, aga paraku, jah, nagu ma ütlesin, rahastatakse parimaid, aga kuidas neid parimaid välja valitakse, ei tea. See know-how on praegu keskkonnaministeeriumis. Aga kuna noh, selline asja on välja käidud, siis ma arvan, et muude asjad arvelt siis ehk leitakse sinna lisa ressursse. Aga tõde selgub alati peale seda, kui on taotlus esitatud ja läbi vaadatud, aga kui ei küsi, siis ei tea ka, kas saab või saa. Nii, aga ma vist hakkaksin lõpetama. Ma olen siiski pool tundi ära lobisenud. Teatavasti on energiasäästu nädal ja ma usun, et teie koolid kõik osalevad selles. 2012 on siit Toila gümnaasium meie maakonnast olnud üks võitjatest. Loodame, et täna on ka siin võitjaid koole. Ja kontaktid on KIK-i leheküljel, nii Ida- kui Lääne-Virumaa inimesed saavad pöörduda siis oma maakonda Ida-Virumaal minu poole, Lääne-Virumaal Joel Randveri poole. Kõik! Aga siin.